Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Markus. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Kenca si e, minter Ia ibaba Kesah Si Badia ku tangen si mesawa. Dekahna Ia i je lit 40 wari. I je me Ia icobai si Iblis. I bas ingan e melala pe rubia-rubia si merawa. Tapi malekat-malekat reh nampati Ia. Kenca Johanes Peridiken ipenjaraken, lawes Jesus ku Galilea, iberitakenNa Berita Si Mehuli si rehna i bas Dibata nari. Enggo seh paksana Kinirajan Dibata reh deherna. Jeralah i bas dosandu, janah teklah nandangi Berita Si Mehuli. Kata Tuhan. Puji man baNdu, o Kristus. Jeralah ras teklah kam Injil, kempak Injil. Bapa nande turang ras senina, mejuah-juah man banta kerina. Jesus menangken pendahin ras perjuangenNa alu ngadapi ujin bas taneh mesawang. Taneh mesawang sebagai situasi dem tantangan. I ja Jesus iadepken alu pilihan-pilihan. Pilihan si erpihak kempak peraten Dibata teh sebalikna. Milih si mesunah, si nuka, si entabe, si ijanjiken alu tawaren-tawaren guna ngelupaken peraten Dibata. Ngaloken peraten Dibata ertina arus suin, persilangken diri, pediat Dibata erdahin bas diri. Dibata jadi si pemena ras pematang. Ras sebaliknya, ngaloken tawaren si turlis ertina erbalik idur Dibata nari. Babo tawaren ras pilihan-pilihan enda, jelma mawen ndabuh bas pilihan si lepak ras pelalarken pilihan si salah. Perkara enda baba ula kempak kiniseran. Berita Minggu pemena paksa Prapaskah enda nentuken ras penting guna kita banci erjingkang seterusna bas perdalanen geluhta segedang paksa Prapaskah enda. Sada tuntutan si tegas ras pang engkap, erjeralah ras teklah kempak Injil. Engkai arus kita jera ras engkai arus tek kempak Injil? Jera si maksud labo terjeng adi jelma ngobah arah ras cara rukur ras erpengelako, tapi terlebih adi jelma pang guna muat bagin bas peguhi geluh raduken Jesus. Erkiteken si e, jera engkaditken ras kiniteken. Emkap kuah muat bagin kempak Dibata. Jera gelah banci ngaloken penelamaten Dibata, gelah manusia datken keriahen ras Dibata. Jera ertina nggit kita ngendesken geluh kita mulihi kempak dalan Tuhan. Peraten Tuhan jadi pematang. Arah geluhta si sopena ndauh ras nilah idur dalan Dibata, pantas siarahken mulihi ku dalan Dibata. Kai-kai si ertentangen ras peraten Tuhan perlu ras pang kita mulahisa ibereken Dibata. Jera ertina kita perlu pembengket Tuhan bas geluhta, bas kerina perjuangan ras perbeben geluhta. Tuhan katawari paksa iikutken bas pusuh ras geluhta, bas perbahanen ras perukurenta. Tuhan jadi begin si la tersirangken bas geluhta tep-tep wari. Engkai ipindo gelah kita tek kempak Injil? Tek kempak Injil berita kita tek maka Berita Meriah keselamaten e tuhu-tuhu enggo reh. Paksana reh ras nandangi geluhta. Berita Si Meriah e, e me pribadi Jesus Kristus si mbebasken ras si nelamatken kita. Tek kita kempak Injil Berita Si Meriah, emkap Jesus. Bas diri Jesus si Berita Si Meriah enggo lit ringan ras nawarken keselamaten man kita kerina. Bapa nande turang ras senina, kita iajuk guna tek kempak Jesus. Jesus e me penelamat si isuruh Bapa arah surga nari. Tek ertina pang ngerakut hubungan si erkandu ras engkelengi Ia. Pang ngerakut hubungan ras ercakap ras Tuhan ras engkelengi Ia bas kerina geluhta. Kita mungkin tek, tapi lenga pang jera. Kita jera, tapi kurang tek kempak Dibata. Kurang tek kempak si Berita Si Meriah Jesus Kristus. Maka ipindo man kita kerina ras iarapken guna jera. Jera alu tek tuhu-tuhu man Dibata. Tek alu la jera, e pe la mbera. Mbera-mbera kita kerina tuhu-tuhu kita jera, ras pe tuhu-tuhu reh tek kempak si Berita Si Meriah, Berita Si Mehuli. Gelah kita iselamatken Tuhan. Jerahlah ras teklah kam kempak Injil. Tuhan si masu-masu kita kerina.